Media, Falam ṭong ih caanthannak. Gospel Cathianghlim siarnak, Johan a tumpi 1, a fate 21 in 34 tiang. A thaisun ah Johan in Jesuh a hnenih a rat lai kha a hmu ih, leilung sualnak a phurtu Pathian Tuufa khi zohhnik uh, ka dungin mi pakhat a ra, asinain kei hnakin a tum sawn, ziangahtile ka suah hlanah anih cu a rak um zo, tiih a thuhla ka sim rero zomi pa cu amah hi a si. Amah hi zo a si ding ti ka rak thei lo. Asinain amah hi Israel mi pawl ih an theihnak dingah tidai in baptisma ka pek rero sannak a si, tiah a ti. Johan in Thlarau cu vancung ihsin thuro bangin a rung ih, a parah a rung fuk kha ka hmu. Amah a si ti hi ka rak thei thotho cuang lo. Sikhalsehla, tidai in baptisma pe dingih i thlahtu Pathian in Thlarau a rung dingih mi pakhat parih a fuk kha na hmu ding. Cupa cu Thlarau Thianghlim in baptisma petu ding a si, tiah i sim. Cupa cu ka hmu ngah zo, fiangten ka lo sim. Amah cu Pathian Fapa a si, tiah a hmuhmi le a theihmi kha a sim. Kristu Bawipa ih Thuthangṭha a si. An rut lal Immanuel, Adam thlah sulna leiin, van ropui rangkachak ram khelin, Judai ram Bethlehem ah hmun a um naw lalpingnak. A hngak ran thleng Bethlehem khua. Lawm in in pa kei ti, ei tlantu a ping ta. Hallelujah, a hming in pakin. Hnuai cungah rem leng si, nam zetin rem hai lai. Ei ta din damnak hung in tlun. Khawvel lal hming zik lai khan, Judai ram beram pu hai, an vel lal ropuina na el var. Tinaw un la ngai ta uh, chanchin lawmum kan tlun hi. Sandamtu a ping ta i tiin. Lawm in in pa kei ti, ei tlantu a ping ta. Hallelujah, a hming in pakin. Hnuai cungah rem leng si, nam zetin rem hai lai. Ei ta din damnak hung in tlun. I ngai na maw sandamtu, i van khawpui tulin hoi, i dingah ran thleng cungah i za. Aw ka ngai ka van khawpui, sin khawm nangmah sul leiin. Nui rinum thim a kan vai a ti. Lawm in in pa kei ti, ei tlantu a ping ta. Hallelujah, a hming in pakin. Hnuai cungah rem leng si, nam zetin rem hai lai. Ei ta din damnak hung in tlun. Khawvel lal tam tak an pi, in mawi ropui tak sungah, en ta van lalpi na bawng in saw. Aw ka ka thla i lalla ni zong in fela ran thleng a. A chun ring Mari na chawi an ti. Lawm in in pa kei ti, ei tlantu a bing ta. Hallelujah, hming in pak in. Nui chungah rem leng si, nam zetin reng hai lai. Kei ta din damnak hung in tlun. Atu ahcun Pathian Thuthang ṭha ngainak caan a si. Bawi Khrih ah duhdawt zetmi RVA a ngaitu nu le pa u le nau pawl, Emmanuel Bawipa hmin in cibai ka run lo buk hai. Tuini ka lo hlawm duhmi cu kan idol cu Jesuh Khrih a si tinak thu a si pei. Tuini kan siarmi Baibal a voikhatnak ihsin Khrih ih ral timi Mirang ṭong in cun Antichrist timi thu a si. Khrih ih ral cu zo pawl so an si pei? Tuini kan siarmi ah John in Khrih ih ral cu Messiah, Jesuh cu Messiah a si lo a titu paoh cu thuphan pertu a si. Cupa cu Khrih ih ral a si ih Pa le Fapa a hnongtu a si. Ziangahtile Fapa a hnongtu cun Pa khal a hnong ve a si, tiah John kuat khat bung 2 cang 22 ihsin 23 ah in sim fiang. Khrih dotu, Khrih ral kan ti tikah Khrih siseh, a zirhmi pawl siseh, a kawhhran siseh, a tuah dahmi pawl siseh, dodalnak a si vekin Khrih hmun ah tla amah le mah hmun latu pawl an si. Jesuh Khrih hrang hmun va pek loin mah le mah kha Khrih dinhmun ah khaisang awknak tla a si. Jesuh Khrih nih in sim cia kha Mate bung 24 cang 5 ah, "Mi tampi cu ka hmin in an ra ding, keimah hi Messiah ka si," tiah an ti ding ih mi tampi cu bum an tuar ding, tiah fiang zet in in sim cia a si. Thuphuan bung 12 cang 9 ah, rulhreng tumpi, khuahlan rulpi, khawsia asilole Satan ti ih kawhmi leilung pumpuluk mibumtu cu van ihsin hlon a si zo, tiah kan hmu. Curuangah Lucifer timi khawsia cu khuahlan lai ihsin mi va bum dingah a tawivak rero dah zo a si. Kan san ah tla a tefasin pawl hi mi bum dingah an tawivak rero thotho lai a si. Satan ih hnaṭuan cu leitlun ah mi va bum dingah a si. Vancung ah cun Pathian hmaiah dingin a sun a zan in kan unau pawl mawhpuh dingah a si, tiah Thuphuan bung 12 cang 10 in sim bet. Mibum hnaṭuan cu Khrih dotu, Khrih ih ral a si ti kha thei uh si. Paul in Efesa cakuatnak ah, Paul in Efesa khua ih kawhhran member pawl hnenah, "Ka feh hnuah ṭihnungza cinghnia hrang an ra ding ih tuurun pawl hi an zoh men lo ding ti ka thei. Nanmah sung ihsin mi hrekkhat cu an lam ih hruai duh ah thuphan per tahratin zumtu pawl an hruai sualnak tikcu caan a ra thleng ding," tiah ralrinnak in pek thu cu Tirhthlah bung 20 cang 29 ihsin 30 ah in sim fiang ti kha kan hmu thei. Kanmah lak ihsin paisa duh ruangah maw, thuneihnak duh ruangah maw, lal duh ruangah maw, ṭhenṭheknak a suak ding ih mipi buai phah in mibumnak hnaṭuan kan hmu tikah Khrih dotu, Khrih ral cu kan sungah a thok zo a si ti kan thei thei a si. Ralring uh si, an simmi le an hruainak kha va zum hlah uh si. Cuhnakin tuini kan siarmi John kuat khat bung 2 cang 27 sung ih ta vekin si sawn uh si. Nannih cu Khrih in a Thlarau nan parah a lo toih zo ruangah cuih Thlarau nan sungah a um ahcun midang ih zirh rero nan ṭul nawn lo. Ziangahtile a Thlarau in ziang hmuahhmuah cu a lo zirh ih A lo zirhmi tla thuphan a si fawn lo, thudik a si sawn. Curuangah Thlarau ih zirhmi cu thlun uhla Khrih thawn pehzom aw ringring uh, tiah in zirhmi kha kan hmu a si. Kannih cu Pathian ih ta si dingin Thlarau Thianghlim thawn hriakculhnak ngahmi kan si ti duhnak a si. Cumi cu baptism kan ngah lai ah siseh, Chrisma thapeknak kan ngah lai ah siseh, hriakculhnak kan ngah a si. Olive hriak thianghlim thawn culhnak kan ngah a si. Khuahlan lai ah Israel miphun pawl lakah puithiam pawl siseh, siangpahrang pawl siseh, cun profet pawl siseh, hriakculhnak an pek ih Pathian ih Thlarau Thianghlim cahnak cu an parah a rung thleng ṭheu ih Pathian ih miphun kha dik le fel zetin thianghlimnak thawn Pathian ih duhdan vekin an rak hruai thei a si. Puithiam pawl kha hriakculh in ordination pek dingah Suahlannak bung 29 cang 7 ah, cule hriak la awla puithiam Aaron ih lu ah na toih pei ih cuticun hriak na culh pei, tiah kan hmu thei a si. Siangpahrang pawl hriakculhnak thawn pehpar aw in Samuel ukkhatnak bung 10 cang 1 ah profet Samuel in siangpahrang ih hrilmi Saul kha hriak a culhnak thu kan hmu. Samuel ukkhatnak bung 16 cang 6 ahcun Samuel in David kha siangpahrang si dingah hriak a culhnak thu kan hmu a si. Cun profet pawl thawn pehpar aw in profet Elijah in amah a roltu ding profet Elisha kha hriak a culh a si, tiah Siangpahrang Thuanthu ukkhatnak bung 19 cang 16 ah in sim kha kan hmu thei, kan siar thei a si. Jesuh Khrih cu lei le van uktu siangpahrang Melkhizedek vekin a kumkhua puithiam le profet tum bik a si ruangah Thlarau Thianghlim thawn hriakculhnak a ngah a si, tiah Tirhthlah bung 10 cang 38 ah kan hmu thei in zirh a si. Piter kuat khat bung 2 cang 9 ah, sikhalsehla nannih cu hrilcia miphun, siangpahrang ih puithiam, miphun thianghlim, Pathian ih miphun bulce nan si, tiah kan hmu thei. Curuangah kannih tla baptism kan ngahnak thawngin puithiam miphun, siangpahrang miphun le profet miphun kan si a si tinak kha Second Vatican Council ih meeting pi ah thu in zirh a si. Puithiam kan sinak thawngin kannih tla nitin tein kan ruang pumpi cu a thianghlimmi le cohlan tlak raithawinak bangtukin Pathian hnenah rak hlan ding kan si a si, tiah Rom cakuat bung 12 cang 1 ah in zirh fiang a si. Siangpahrang pawl in an ukmi ram kha ral pawl in an lon thei lonak dingah ral an do ṭul a si. Kannih tla siangpahrang miphun kan si zo ruangah leitlun tisa ral le khuasia ral pawl kha nitin in kan do ṭul a si. Cumi cu kan thlarau nih humhimnak a ngah theinak dingah a si. Profet miphun kan si kan ti tikah kannih baptism ngahtu pawl in Pathian ih Thuthang ṭha kha sim dingah ṭuanvo kan nei a si. Kan nuncan ziaza ṭhatnak le duhdawtnak kan neihnak kha leitlun khuavel pawl in Pathian an hmu theinak dingah a si. Jesuh Khrih in John Gospel bung 13 cang 35 ah, pakhat le pakhat tlunah duhdawtnak nan nei ahcun zokhal in keimah ih dungthluntu nan si kha an lo thei ding a si, tiah in zirh a si. Kan dungzarh ah a lar zetmi cu Myanmar Idol program ih winner hril ni a si. Idol timi cu thinlung tak tein uarnak, Kawl ṭong in cu a te suainak a si. Benjamin maw, Tan Khun Caw maw, Yoki maw, Esther maw na idol cu? Na tikcu caan le na tangka pawl hmanah idol voting ah maw na vorh ṭheh zo kha? Thla na cam lai ah na thinlung sungah na idol voting pekmi hi a cuang rero lo maw? Asinain kannih zumtu pawl ih idol cu Jesuh Khrih lawng si hai seh, tiah saduhthah a si. Jesuh Khrih hmunah tha na pek zetmi na idol a lut pang a si ahcun Antichrist, Falam ṭong in Khrih ral na cang ding a si ti kha theisal uhsi. Ziangahtile Khrih ai ah anmah kha hmun na pek zo si lo maw? Cun idol ihsin idolatry a rak cang pang sinsin ahcun a poi sinsin a si. Idolatry ti cu milem biaknak ti a si. Cun idolater timi cu milim biaktu a si. Minung asilole thilri kha na uar tikah na idol a si. Idol ai in na ihmut thaw lo, rawl ei ka thaw lo tiang tiang na rak cang a si ahcun idolater asilole idolatry ah na cang ding. Khrih dotu na si ding, Khrih ral ah na cang ding, ralrinnak ka lo pe sal. A lo sersiamtu le a lo rundamtu Jesuh Khrih teh kha tlukin na uar maw, na duhdawt thei lo maw? Kannih hriakculhnak ngahtu siangpahrang miphun, puithiam miphun, profet miphun pawl ih idol cu Jesuh Khrih a si. Jesuh Khrih cu idol winner a si. Myanmar idol winner a si lo. Leitlun ih idol winner a si. Vancung ih idol winner a si. Kumkhua ih winner a si ringring a si. Zohman ih an piang thei lomi, an long thei lomi, an zuam thei lomi a si. A cumi cu kan thinlung, kan nunnak le kan ziangzongza thawn duhdawt ding kan si, uar ding kan si. RVA a ngaitu nan zate parah naute Jesuh nih a thar in lo thluachuah hram seh. Amen. A hung piang van lal nau Bethlehem ah, hnam tin damnak dingin ran inn tlawm a hngak. Sul bawi ah min tlan ding midang hrim an um naw. Lal Krista aw, lili par nang naw cu. Aw, cung van angel var hai, in rawl mawi hung in sur o, in rawl mawi, in rimawi, in hla mawi sak ro. Sunghnung tak ropuina a ta vong ni sin la, ropui ro se, Hallelujah, Amen. I ropui aw Lalpa, hnuai le van ah. I ropui si hi hlan in pak seng naw ding. I thil sim tinreng hai i tirko ang lo ding. I ropui si mi hriltu ang lo ding. Aw, cung van angel var hai, in rawl mawi hung in sur o, in rawl mawi, in rimawi, in hla mawi sak ro. Sunghnung tak ropuina a ta vong ni sin la, ropui ro se, Hallelujah, Amen. In hil naw ning Lalpa Bethlehem tlang, Bethlehem khua cenin hung zong pei ka che. Bethlehem khualbuk ah in lawi na run in van a tlawm ta lo, i zalna ran thleng hi. Aw, cung van angel var hai, in rawl mawi rawl mawi, in ri mawi, in hla mawi sak ro. Sunghnung tak ropuina a ta vong ni sin la, ropui ro se, Hallelujah, Amen. Mithianghlim Genevieve ih puai ni cu January ni 3 ni ah hman a si ṭheu ih a thu a tawi zawng in ka run sim ding. Genevieve ih nu le pa cu France ram ih lo thlomi an rak si. A nauhak lai in thlacamnak lamah tikcu caan a rak pe tamtu a si ih Bawi Jesuh thawn naihniam aw in midang pawl hnenah Pathian ih ṭhatnak a hmuh ṭheutu mithianghlim a si. Genevieve cu kum 7 a si ah Bishop Germanus in amai tuukhal dinhmun in Genevieve tei khua a rak tlawng ih mi tampi lakah Bishop in Genevieve ih umdan a zoh tikah a rak theithiam ih Bishop in neta ah Genevieve ih thianhlimnak thu kha a rak sim cia. Genevieve ih duhnak vekin Bishop in biakinn sungah a ko ih biakinn sungah nunau thianghlim si dingah Genevieve cu thukam a rak sang. Cuih hnu nikhat ah Bishop in Genevieve cu a rak sut. "Mizan ih na thukammi na mang lai maw?" tiah a sut ih Genevieve in a man sal thu a sim ih, "Ka thukammi parah ka kimter ko ding," tiah a rak let. Cutikah dar thawi tuahmi zuk pakhat kha Genevieve ih hngawng ah a orhsak ih, Pathian hmai ih a thukammi mang ringring dingah, tiah Pope in a rak sim. A dang sui le ngun pawl parah duhnak nei lo ding khalin a rak cah. Bishop Germanus ih thapeknak in Genevieve cu a nunram kha thlacamnak, upat sunlawihnak le sualnak parah sual cawhkuannak pawl a tuah ih a nunram a rak ap. A kum 15 ah Paris ih bishop hnenah sister ṭuan dingah a rak dil ih a rak ngah. Cuih si thokin amai a rak apmi nunram hminsinnak ah zarhkhat ah veihnih lawng rawl a ei ih rawl ulh thlacamnak thawn a tikcu a rak hmang a si. A nu le pa an thih hnuah a pi thawn an rak um ih khual a tlawng ih zumnak pawl a rak hlawm hnuah zaangfah lainatnak hnaṭuan pawl a ṭuan ih a dam lotu pawl vehvai phah in a rak nung. A pawknak nunram ah Thiang Thlarau Pathian in hna a ṭuan ih mangbangza langnak pawl thawn a rak khat. A thianghlimmi amah vek fala thianghlim pawl ih nunram cu vancungmi pawl le mithianghlim pawl vekin an rak hmu ṭheu. Mangbangza langnak pawl a hmuhmi thu kha midang hnenih a sim tikah midang pawl in amah cu an dodal ih amah cu mi bang lo tiah an ti ih zumnak sualtu nu tiah an rak soisel ṭheu. A ngaingai ahcun midang pawl in Genevieve cu meisa alhpi sungah namthlak hman an tummi a si. Asinain Bishop Germanus in Genevieve kha sual a puhtu pawl kha a rak remsak ih amah hrem dingin a zuamtu pawl khal an rak dai ṭheh. Bishop in amah cu thianhlimnak thawn a umtu nunau pawl kilkhawitu dingah ṭuanvo a rak pe ih rinum tein a rak ṭuan ih a dang fala note pawl khal in Pathian thawn an rak nai aw ih hitivek ih a sunglawimi nunram kha Genevieve in lam a rak hmuh ṭheu a si. Genevieve in Paris a rak do ih a nehtu siangpahrang Gaul parah thu a rak nei thei ih Paris khuapi ah paam a tlung ih harsat an tuar lai ah Genevieve in Troyes ah khual a tlawng ih vainim thawn a khatmi lawng pawl kha Paris ah a fehter. Siangpahrang cu zumnak sual fehpitu a si nain Genevieve parah rinsannak a rak nei zet. Amah upatnak ah thawngthlak tuartu pawl khal Genevieve ruangah siangpahrang in a rak thlah ih mi tampi an rak luat. Genevieve in siangpahrang Clovis ih upatnak a rak ngah ih amai ruahnak pawl kha siangpahrang in a rak ngai ih amai dilnak vekin thawngtla pawl tampi a rak thlah. Nikhat ah siangpahrang Attila le amai Huns pawl thawn Paris khuapi long dingin an rat lai ah Paris mipi Khristian pawl in tlan dingin an tim an tuah nain Genevieve in inn ah um uhla thlacamnak thawn um uh tiah a rak ti. Rawl ul ih thla kan cam asile Pathian in in humhim ding ih a minung pawl a fingkhawm ding ih Attila in rinlopi ah lamzin a her ding ih Paris kha la loin a kir sal ding tiah a rak ti. Genevieve cu a kum 89, January ni 3 ah a nunnak a rak cem a si. Amai thlacam saknak ruangah thil lamdang zet tla a cang ṭheu a si. A hminthannak bik cu khuapi zaten an taksa khuasik in an um ih sibawi pawl hman in an dam thei lo lai ah amai nunnak cem zomi ruangpi biakinnpi sungih an rak luhpi lai ah amah a dai ih a tongtu pawl zaten damnak an rak ngah tiah kan thei a si. Mithianghlim Genevieve, kanmah hrangah thla in camsak aw. Ei ta din lawm a um, sandamtu hung ping cu. Zin khawm van mipui hai ka thlir ih, an ngai tak sandamtu cu. Ṭhen an zai an rem ih, i nau khat nei sun cu lawmna popo caan ih, rinum tur rulna cu in tur ti. I mi ngaitu dan hrim hi hril thei rul an lo ih, ka tlantu hung ping cu hawlai am zong ka ta. Bethlehem daivawng inn sungah sawn, aw ka thla va feh tam aw, in tlantu kum ah cun zong pei rawh ka thlarau, i Lalpa.